Mi lat yɛ thɔ ɛ cäŋ ni ɛmɛ ci dhɔɔl kun in tiɛni. Ca rɔ̱diɛn riɛt kä män mɛr kɛɛm kueth kɛ kɛ 24/7. Bi ŋuani ni ɛn gaat ku ti̱ti̱ la gui yɛn kɛ thilɛ kɛ luɔt kɛ ɣöö kuec kɛ thok nuäärä. Thil luɔt rɛdiɛn ɛ kui̱ thɔ. Lakin kɛ cieŋkiɛn kɛ gaat ti gɔ̱a̱r lät kɛ kɛ run ɛ wäl bɛ dɛk bi raan bɛ yio̱w bɛ kɛ lat. Tɛkɛ gat mi gɔaa mi lät ni ɣöö bɛ yio̱w kɛ bɛ kɛ sääp bɛ rɔɔdɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r tɛkɛ business wi̱i̱dɛ. Kɛ gat mi lät ni ɣöö bɛ jal. Lakin gaatkun in kɔn ti la̱t kɛ ni yɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛnɛ mäni dhɔli tin kɔn la dupaanikiɛn. Tin ci kac raar dhori manikiɛn tu. Community mɔ bɛ wa community go̱lä tomorrow mi wɛ wä kän ci kɔn ruac thin. Dit pa tere tin kɔn canɛ no̱o̱ŋ i̱ pa tere yɛ hɛɛ. Ti kɔn la wa kɛ dɔny gua̱n no̱o̱ŋ. Ji̱n cieŋ mi ci nyaadu wä go̱o̱r. Aŋot ɛ kanɛ ni kuɛn ŋäcni ni gɔaa wä gat ɛmɔ. A kɛn da̱ŋ rɛw ji̱n ɣöö bɛ riaw in gua̱a̱c kɛ wä go̱o̱th inɔ. Kɛn ɣöö puɔ̱nydɛ la ɣöö tewdu cɛ bi ŋa̱c ba ŋa̱cni ji̱ ɣöö ji̱n mɛ dieth jɛ mɛ ram. Nɛn dee yɛ luek yɛn guaar nyiee tin tiɛni tin raan dap kɛl ca i̱ ruet ɛ wun mi ken inɔ cuŋ wä tey di̱t ɛnɔ ci car i̱ cär i̱ dɔ̱ŋ ci rɔɔdu liŋ la̱a̱c kɛɛliw. Ba la diɛ bɛcɛ. Ni ɛn kɔn nɛy ti raar täm te nɛy ti wiee kä yɛ. Ti go̱o̱r ɣöö dee ben kä America. Yɛ la̱r ɛ tëë mi a gua̱a̱m ɛ tëë America. Tëë America cɛ pa ter mi di̱i̱t cɛ go̱r kɛ ɣöö bi li̱w straight away. Tëë America cɛ nyuan cɛ go̱r. Tëë America cɛ cär i̱ wi̱k. Ti car ni ɣöö dee ilät i̱ kä ram mi dɔ̱diɛn. Cɛ kɛ go̱r tëë America cɛ ni̱en mi di̱i̱t cɛ go̱r. Tëë America cɛ ko̱r mi ro̱ŋ cɛ go̱r. Tëë America cɛ gak mi di̱i̱t cɛ go̱r. Mi tekɛ ji̱ kɛn ti cɛn kɛ tɔ̱rɔ̱ cu kui̱ri kɛ bi ben kä America. Mi dɔ̱ŋ bä marɛ i̱ ri̱t dämɛ naan dɔ̱ŋ cä lueek nyiri tin kɔn do̱ny kɛ buɔl kɔn ka Asosa. Tɔ̱rɔ̱ mi tekɛ rɛy yieen ku ti kɛ hunger problem. La pär rɔɔdu kɛ mi bi gaak for no reason. Cu i̱ go̱r ɣöö ji̱n bi ben kä America. Mu ji̱ lazy mi la nhɔni ɣöö ba leni ji̱ kä mi ka̱n moc bi gaak kä thil mi no̱ŋ nɛy diaal ɛ tɔ̱. Ɛ tɛɛrɛ yieen ku ca̱rä mɔ. Cu bek kä America ci rɔɔdu bi luäk bi bɛ riɛw baŋ. Tɔ̱rɔ̱ bäkɛ luäk yɛ nɛy tin kɔn kui̱r ɛlɔ̱ŋ. I̱ kɛ ɣöö bi raan wä kä America. Tëë America mɛmɛ go̱o̱r ni ɣöö ji̱n bi ca̱r ala rɔɔdu kä rɔadu min ba la̱r yɛ ni gɔaa bia liŋ kɛ ji̱thkun ɛ wanɛ. Bi rɔɔdu kɔn thiec bikɛ kɔn ŋa̱c mɛni ciötdu bikɛ ŋa̱c mɛni tëë naan ɛ dɔ̱ŋ bi lätdikä. Mi go̱o̱r ɣöö bi survive kä America. Bi rɔɔdu naan kɛ mäthni. Bi rɔɔdu naan kɛ kɔaŋ. Bi rɔɔdu naan kɛ ca lar. Bi rɔɔdu naan kɛ gurumni. Bi rɔɔdu naan kɛ thiecni naath ɛn ti wä rɛ ŋak ni ɣöö kɛ wä kɛ di ti kɛ ŋuk kɛ wä bi seeking. Kɛ wä bi la̱t ni wä bi na seek. Ɛ ŋak tɛɛdi, ɛ ŋak tɛɛdi ti ŋuk kɛ bɛk rɔ nath. Ci rɔɔdu bi luäŋ. Kɛ wä bɛ i̱ ga̱a̱ŋ wanɔ. Kɛ wä tëë America min cu wi̱du rɔɔdɛ ga̱a̱thin. It's been hard. Kɛ wä kɔn nɛnɛ walai counseling ni ka wa in te thap thap kɔn thilɛ mi la lua̱k kɛ na kɛn ya kɛ. A kɔn na wa gueyni TV. Kɔn diaal. Go̱o̱nɛ jɛ wä liɛŋ ni tik mɛ. Ruac jɔɔdɛ wala. Ko tëk mɛ ruac jɔɔdɛ walɛ wɛ. Bɛ teni ram mi lar jɛ ko a puc tɛkɛ kɛl mi yinyɛ baŋ wurɛ lar. Cäŋɛ danɛ ruac kɛ jɛ kɛ wäär. Mëë lueek ɛ gaat tin kɔn tin ca buɔl ca rɔ̱diɛn liŋ ci kac raar dho̱ri manikiɛn tin tɛkä wec in cɔalɛ Asosa mëë lueek kɛ. Te ruac mi cɛ lat mëë raan tëëkɛ mi tɔt mi ca guiy la wä dee la thuɔ̱thin. Kɔn mi nɛn yɛn ɛ guamɛ all the time. Hee ŋak riaŋ miacɛ. Riäŋ ni ji̱n ji̱ ram ruac inɔ. Mi dee lar ji̱ walɛ. Kɛ duel ɛ dɔ̱ŋ ti thi̱n dɔ̱ŋ ɛ wec ku dɔ̱ŋ mɛ ran. Thilɛ yio̱w ti yor piny thi̱n, thilɛ bili ti yor piny, thilɛ karab ɛ wi̱i̱ kuɛɛr kɛ tɔŋ rup. Thilɛ bil mi kui̱ gua̱a̱ bɛ thi̱n mi ba i̱ bɛ mam kɛ jɛ kä lɛ ta bɔk bilɛ ben kueer mi go̱o̱ri pey na nɔŋ bi pɛcɛ. Thilɛ yɛ. Kɛn ceri ceri kɛn tɔ̱rɔ ci lɛ ti ceri kɛn ti ri kuɛɛn ti. Ɛ kɛn ɛ kɔn dɔ̱ŋ ti nɛ thi̱n all the time. Mi guiy rɔɔdu ɣöö ji̱n ɛ ji̱n pull kɛɛra kɛ gaat ɛ ji̱n mother. Ci bi te yio̱w. Kɛ ɣöö bi gaatku bikɛ guiy mi ci go̱r ɣöö bikɛ daap baaŋ. Bi daap ni car kä bi nyuur bi thiec yio̱w. Kä kɔ gua̱a̱mɛ ram mi ci cuuth ɣöö bɛ dap ciɛ man diaal bikɛ gak kɛ jɛ. Kä ji̱n ŋu dee bi rɔɔdu gaat ɔ dit lät nɛy kä yio̱w. Run mi wee wä kä Africa ɛ non education. Thilɛ even single certificate, nothing. Kɛ ɣöö bɛ lacdɛ bɛ bi puc wi̱i̱ mi dɔ̱diɛn bi kuɛl bä go̱o̱ri thok. Ɛn da̱a̱n dɔ̱ŋ la thok wei. Go̱o̱ri ni ɣöö bɛ ben settle bɛ duel gatdä. Mi te man te wi̱i̱ mɔ bɛ yɛ ben jur. Bɛ bɛ puc ni lacdɛ bia wek kɛ mi rit yɛn tetkun kä thi̱n ji̱ ram mi ŋäc yi yandu. Rɛy kakä dukɛ jiɛn ku ti wi̱i̱ jɔp rɛy kakä. Jiɛn wi̱i̱ jɔp rɛy ruɔ̱p rum mi thilɛ ɣöö ca secure ɛ duŋ kumɛ. I̱ ba nyin kä wä kɔk ɛ yio̱w. Wä ni ji̱n dɛy rɛy moc rɔɔdu wa̱a̱rɛ kɛ ɣöö ci kui̱ bi yes. Bi tɔŋ wä bi kɛ wä jɔp jiac rɛ jiath mi ci jɔp mi ci guiy mi bi luäŋ kɛ jɔp bi duun ŋu bi ɛ ben pua̱t dhɔru ala kal. Bi nyin ku diaal bikɛ bä la̱t ka du pur jɛ kɛ time du mi go̱o̱ri. Ɛ ɣöö diri pur. Tɔ̱rɔ̱ thilɛ kɛ wi̱i̱da gua̱a̱m cikɛ dee la̱t ci dee wä bi jiath ka wa̱a̱ mi kui̱ gua̱a̱ piɛth kɛ jɛ thi̱n kui̱ ram mi piɛth jɛ kui̱ jɛ rup mɔ ŋut ti thi̱n ɔ. Ɛ biɛ wä ŋuɔ ɛ biɛ bi no̱o̱ŋ cäŋ ɛ bi bɛ rual ala miɛm. Ɛ bi bɛ thal kɛ jɛ thilɛ. Wecdɛ dee mi nyaŋ ni juac di kɔn la duɔl kɛ gua̱a̱k kɛl ba kɛ cua̱l i̱ kɛ ɣöö kɛ WhatsApp ni thilɛ. Ji̱ juac ni ka thi̱n gɔlä tɛkɛ gua̱a̱k mi la̱th kɛ kɛn WhatsApp ni diaal thi̱n. Bɛ tekɛ nɛy ti ŋa̱c kɛ gua̱a̱k ba kɛ wä la̱th thi̱n. Ɛ company mi gɔlä nɔmɔ. Ɣän mɛ naan dɔ̱ŋ bä la̱r yɛ bä yɛ jiök kuenkun in thap thap ti kɔn in te yɛ rɛydiɛn. Ji̱n mi ci wee kueni kɛ wut, ci wee kueni kɛ wut kɔn ni bɛk rɔɔn bɛ thin kɔn ni gɔr. Muk kɛ wuni kɔ tiri. Carɛ jɛ kɔ kɔn mäni diaal ti la ruac ti ci nɛy dee yo̱ jiɛ kɔn diaal derɛ tekɛ mäni gɔw. Ti ŋot tiɛt kɛ ciaŋ. Mu ji̱n ciaŋ mi te yiëë ku kɔ diri ciaŋ diri tit. Thilɛ mi diri go̱r ɔ dɔŋ bi dueer rɛy tekɛ min ti thi̱n. Bɛ i̱ kam wut mi nyuɔr nyuɔr. Mi thil thɛy kui̱ min go̱o̱rɛ thilɛ way forward. Bɛ wi̱cdɛ ku gäy. Luäŋɛ gaat kɛ kɛ dap. Kä gaat kua dap ni kɛ rɛy ruël cuëë nɛmɛ. Naŋ kɛ kɛ duel gɔrä kɛ yɔw. Duel in tɔ̱ɔ̱c kɛ thi̱n cikɛ rɔm thi̱n. Kɛ nyi̱r in kɔn in tekɛ thi̱n kä ɣɔɔ car kɛn kä gaat kɛ kiɛn te gaat kɛ rɔm ni. How come ba na maar cuɔp kɛ diɔ̱k duel kɛl ŋuan bɛ ni ruac. No, no. Believe me, ŋin thil good. Ji̱n man yɛn ti diaal tɔ kap kɛ. Wa kɛ kɔn mani jia. Ɛn ɛ yɛ kɔ la nɛmɛ yɛn gaat kɔ. Tin kɔn in ci ɣɔw thil ɣɔw ci kɔn thil level. Kɛ tëë te kɔn thin in tɛmɛ cär kɔn kɛ dhɔl tɔ̱rɔ kɔn diaal. Thil ɣɔw level. Okay. Ala nɛy tin kɔn in dap kɛ kɛ 2000. A bä kä run a ti. Ala tëk nan dɔ̱ŋ cɔal i̱ generation dun. Go̱r yɛn wä bia riaw kɛ tëk mi jiɛk kɛ wä yɛn naŋ ni tëk nɛn di kɔ̱kiɛn. Generation to generation la te ruɔ̱n kɛ ruɔ̱ndɛ. Kä dap kɛ nɛy tɔ̱ kɛ ruɔ̱ndiɛn. Lakin tëk lɔk lɔk kä mɛ nan nhöw yɛn i̱ kɛm ni kɛn ɣöö tëli kɛ ɣöö bi look so cute, bi look very nice kɛ mi kini lat. Bi riaŋ kɛ mi ci lät. Ɔn thil gua̱n bɛ naŋ thin. Ŋä la nɛn kɛ kɛn dhɔl kɔn in dɔŋ ti raan kä hotel kɛ run ti ŋuan. Kä Egypt, kä Kenya, kä Ethiopia, kä Uganda wi̱i̱ nɛn kɔŋä. A yɛn tɛn kä South Sudan bɛ te kä hotel te dhɔr man. Yiëë man i̱ was rɛy duaar wasakɛ kɛ baŋ mi dɔŋ ya muɔ̱c ni kɛ kɛmni. Te ya go̱l kɛ kɛ kɔc te man thi̱n rɛy nhial wanɔ. Jakä hotel mi cɛ wä jiäk kɛ duɔ̱ɔ̱pdɛ mi cɛ wä jiäk jɛ cam jɛ la jɛn. Ni gat tɔ la cam kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛnɛ nya cumedan. Kɛ kɔn canɛ bi lɛm ni thokdan ɣöŋä. Ji̱ raan la daari kä la luäŋ ro̱o̱du kɛ lätikä. Mi cia da̱k yɛn ɛ cieŋ mɛrkɛm la rɔm ji̱n i̱ wänɛ yɛ thim yɛ ka̱m ji̱. Bikɛ wä kueth ɛmɛn män mɛrkɛm ti thilɛ ram mi ku focus. Kɛ jɛn la yɛ mɔ. Bia kɛ män diaal kä community. Ɛmɛn män i̱ di̱t i̱ ca päl i̱ tëë mɔ. Bia kɛ wä nɔŋ rɛy kä mi dɔ̱ŋ lɛ ram kɛl kamdun mëëdan. Tɔ̱rɔ̱ cikɛ bɛy. Nɔmɔ ba la̱r yɛ tiɛtdɛ ciaŋ kɔ ji̱n mi nhɔk wä kuän ɛlɔ̱ŋ läni jɛ lɛ ji̱n. Biɛ yu cam ro̱ŋ kɛ wä dundu. Kä cuɔ̱ŋ ɛ guamɔ kä jɛn gua̱a̱th tuŋ ti̱i̱t mɔ. Rɛwdɛ ba la̱r go̱o̱rikun kɛnɛ muɔɔrikun. Ala kuën jɛ jiääk. Mi na nɔŋ ba la̱r yɛ. Rul di diaal ti ti na thi̱n di. Thilɛ ɣɔk ti kuɛn kɛ nyier. Nyaadu mi cɛ rɔɔdɛ jiɛ cɔw mi dɔ̱ŋ cuali cɔwdɛ ciɛ nöŋ ji̱. Ci go̱r mi bi cam thi̱n kɛ ɣöö mi bi cam ɔ. Biɛ wä nyuur cul wut mi tomorrow kɛ ɣöö dɔ̱ŋ cɛ bi wä nyuur. Kä jɛn wut mi. Lɛ ni jɛ lɛ päl muɔcɛ kɛ ta̱a̱n. Bi ta̱a̱n an dɔ̱ŋ yieen kɛ kɛn jɛn wut mɔ muɔc jɛn mɛn an dɔ̱ŋ ci cuth puc biɛ cɔwdɛ. Biɛ lɛ guic. Nyier cikɛ confuse kɛ ɣöö kɛn ɛ kɔk yɛn kɛ. Yɛn gua̱nikiɛn kɛ manikiɛn. Bɛ wä tekɛ wut mɛr kɛ mi di̱i̱t mi ci wä jɛ. Mi ci gaat kɛ ba̱ny ɛ thɔ̱ŋ kɛ lo̱k muk thulikä. Thilɛ cieŋ mi liŋ jɛ ɛ te thi̱n ɛ wi̱ni cɛ rɔ bɛ path dhɔr gat rɔ gua̱n. Mi dɔ̱ŋ tekɛ unit mi luäŋ kɛ jur. Bɛ address dɛ bɛ wä la kä shopping center, bɛ ji̱th shopping center kula moc mi tɔt kɛ bɛ lɛ tan kɛ la wɛ jiɛn guay ɛ choose. Ɛ jɛn address dɛ. Gua tɔy ɛ thi̱n ɛ kuɛ tɔy thar jiath, tɔy ɛ thok bap, tɔy ɛ jɔ shopping center kä nobody knows. Biɛ wä pär kɛ mi käm ji̱ nyaadu ko yio̱w thäni liŋ ti kɔn a ka̱m kɛ jɛ ko cɛ lät in gua tëë thi̱n ɔ. Bɛ kɛ la jäk kä nyaadu. Okay. Iyɔ mi kuɛ nyaadu wä da̱p gat. A yio̱w thäni liŋ cikɛ bi lɛ ro̱ŋ kɛ wi̱c jurɛ. Kä cikɛ bi lɛ ro̱ŋ kɛ mɛ naan dɔ̱ŋ cam kɛ nyaadu. Kɛnɛ gat. Thilɛ mi bɛ lɛ ka̱m ji̱. What is your word? Cɛ cua wur mi di̱i̱t. Bi nyaadu you confuse. Ba wee nɛnɛ ala wee män kɛ ti ci leer ɛlɔ̱ŋ. Tɛnɛ mɛ nɛnɛ ba duɛ wi̱i̱ män kɛɛliw. Ɔn mi lar yɛ nyiekun cuarɛ kɛ kɔ. Raan cɔwdɛ la cuuth ila jɛn. Mi ciɛ duni cuuth ila jɛn, ciɛ cuuth ila jɛn bɛ wä guic ila jɛn. Irun thil ram bɛ blame bɛ car ila jɛn mi go̱o̱r wä bɛ nyuur. A bɛ rɔɔdɛ yath piny. Bi ram mi gɔaa mi lo rɔɔdɛ kɛ laydɛ mi ken i̱ car a gɔaa mi dan bɛ ben. Kä mi cɔw rɔ mi cɛ car a gɔaa cuc ni kɛn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ bi Kuoth Nhial bɛ kɛ wä luäk. Ba rɔɔdiɛn wä luäŋ in future mi kɛ nɛy ti ya nhɔk wä bikɛ wä nyuur bikɛ te cieŋ. Ɛ jɛn inan ɔ dɔ̱ŋ dee guic. Kɔ dee kɔn ɛ guic kä jɛn kuën ɛmɛ dee kɔn kuën ɣɔw ti ŋuan. Dee kɔn kɛ kap cuɔ̱ŋ. Ɣɔw kɛ ɣöö ca ni latdiɛn inɛ kɛ ɣöö kɛ ti cuɔt kɛ jiɛp. Wäkɛ ni kä 7, wäkɛ ni kä 100, wäkɛ ni kä 200, ɛn i̱ nyam kɛl. Ɛ nyam mi bi dap ni ŋu. Ɛ nyam mi bi nööŋ ni ŋu cäŋ ɛmɔ cäŋ cɛ ku gɔ̱a̱r gɔ̱a̱r ciɛ kɛ gaat. Kɛn ji̱ däk ri̱ni diaal mi ci raan mi ci dap ɛ ci dap. Ɛ cäŋ ɛn i̱ ɣöö ci däk ri kɔn la̱th mi dhan. Thilɛ mi la ŋäc däk ri du kɛɛliw bi thur ɛ ɣa̱lä kä. Kɛnɛ take care of kid. Thilɛ gua̱a̱th mi bi wä thi̱n gɔlä. Biɛ yi enjoy ni mëëdan ɛ ŋot di ji̱n nyal thilɛ mi wi̱i̱ kɔɔr. Mi yɛ tekɛ mi wi̱i̱ kɔɔr bi däk ri biɛ ca piny bi mi wi̱i̱ kɔɔr wɔ. Bi ti cieŋ nɛ biɛ tuɔ. Mi ci nyɔk muɔ̱c kɛ gurɛ, ci nyɔk muɔ̱c kɛ gurɛ, cikɛ cop kä diɔ̱k forget about degree. Degree mɛni master degree, mɛni single degree, mɛni high school kɛn diaal. Cikɛ gɔn thilɛ kɛ. Bi kɔn miɛrɛ kɛ lɛr miɛrɛ an ci kɔn te thi̱n kɛ ɣöö mi wi̱i̱ wä duel wal yɔ bi puɔm ni kiɛn wä thiɛŋ. Mi wi̱i̱ wä ruac kɛ kawaidiɛn inan dɔ̱ŋ tëëkɛ mi go̱o̱rɛ bɛ lat bi mi lat bɛ liŋ. That's it. Thil gua̱a̱m bɛ inaŋ thi̱n gɔl. Kɔn lat degree kä ciɛ bi lat kɛn ti̱ri gɔal kɛ cioku. Cikɛ bi lat. Kɛn degree in go̱o̱rɛ wä dee lat degree jäk kɛ kui̱dɛ. Kɔn tämɛ ci nɛy nɛn ɣöö nɛnɛ. Mi tëëkɛ nyam mi ci duel gɔ̱rä dee puc ɛ ŋäc jɛ ɣöö duel gɔ̱rä dee raar rɔɔdɛ wä jɛ la̱k thi̱n. Mi cɛ tekɛ wut mi nhɔɔk jɛ ɛ cɛ tekɛ wut mi laar jɛ ɣöö nyam mi bum bum mi mɔ ci duel gɔ̱rä dee dhil kɛ mi thuu jɛ ɣöö. Ɛnɔnɔ kä go̱o̱r kɛ tëë kɔn dee tuɔɔk ni mëë tëë duel gɔ̱rä mɛni mi yɛ di̱t ɔ mi yɛ thil ram mi serious kä kɛ cikɛ la ji̱ ŋa̱a̱r ni kɛn. Ɛ ba kɔn ɛ ɣöö ba kɛ kuɛn. Bia ram ɔ bia wä tuɔ̱c ɣɔk ti thil guuri kɛ ɣöö tëëkɛ education. Cieŋ mɔ bä bɛ dam ni gat. A the same thing. Tëëkɛ education, thilɛ education. Bɛ bi cɔl ni yɛn gat no matter what. Nothing mi bɛ wä nööŋ gölä. Kɔn degree mɔ mi tëëkɛ gaat. Thilɛ mi bɛ wä lät kä jɛ. Ji̱n wut inan nɔŋ thil degree. Mɔŋ kuay du lɛ lɔaarɛ ji̱n bi wä rɔm ciek degree kä. Mi nakɛ na lɔŋ ba nyiel a kuɛn kɛ kɛ kä ɣɔk tɔ a leŋu. Lakin cieŋ iti guɛc jɛ ca da̱r ca mathin. Kä ca ɣöö kɛ ɣɔk ti ca pil lueekni ca mathin kɛ ɣöö mi ɣɔk ti piɛk lueekni kä ɣɔk ti kuɔr wi̱i̱ lueekiɛn la̱t wi̱i̱ ŋa. Ni ɛn kɔykiɛn ni kɛ duɔ̱tkiɛn wi̱i̱ kɛ ŋɛɛr kɛ run ɛn di kɛ lueek da̱ŋ bädäk ti bi ɣɔk ti kuɔr bɛ pith piny. Wi̱i̱ kɛ yieen nikä rɛy jiäpä min lo̱w ni läth warä. Mi ci kɔn wä guic kɔn dhɔran cɛ da̱k. Dhɔran cɛ da̱k ni kɛ da̱k in di̱i̱t kɛ ɣöö kɔn thilɛ kɔn cär in gɔw ti kɔn in dɔ̱ŋ. Dee kɔn kulɛ luɔc rɛy tekä min dɔ̱ŋ kualɛ cɔl i̱ tëkdan thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Wäni kɔn kɛ wä jiɛk, wäni kɔn kɛ wä jiɛk, wäni kɔn kɛ wä jiɛk. Tɔ̱rɔ̱ cikɛ gɔw encouragement ti ri̱i̱c. La läthni kä tɛy buɔlɔ kä ɣöö yɛn gua̱n i̱ nyiet kɛ man i̱ nyiet. I̱ dee yɛn wä guiy thi̱n. Ti ri̱i̱c mi la guur yɛn i̱ kɛ puc. Dhɔran tämɛ ciec ɛ gɔaa. Ŋän tëëkɛ wun cɔal i̱ Gatdɛŋ mi ci ruac walɛ. Jɛn ɛ Gatdɛŋ gula young man. Luɔc kɛ thok dee ja̱a̱ŋ lakin ti kɔn i̱ cɛ lat. Kɛ ti gɔw lɔ kɛ ji̱ raan bi puɔ̱nyni bi kɛ ɣa̱c lay. Tin kɔn i̱ ŋɔ̱a̱ŋ kɛ na kä wä kɛn tin kɔn i̱ lat ɛ Gatdɛŋ kɛn diaal kɛn kɔn i̱ ŋɔ̱a̱ŋ kɛ kɔn. Kä dhol dan i̱ loc thok ja̱a̱n i̱ loc jɛ cär ni kɛ gua̱a̱r dee la luc ni jɛ pa̱ny mi ci Gatdɛŋ i̱ lat. That is make sense. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ wa truth must told. Moc ji̱ ram mi la lat ni kac ku dueecni dram kac ku dueecni dram kac cäŋ kuɛ i̱ puɔl lo̱o̱n i̱ ti kuɔn i̱ ti ku diɔ̱k kä dram mɔ dueec i̱ dram kac. Thilɛ mi lotdɛ gɔaa ni ɣöö lan rɔ̱dan thuɔ̱k. Thilɛ gua̱a̱m banɛ thuɔ̱k wä guɔ̱thi. Kɔn nɛy ti ruac ti kɛ kɔn bi thuɔ̱k no̱o̱ŋ kä kɔn bi cier gɔw no̱o̱ŋ kɔn bi lät gɔw no̱o̱ŋ tu. Thilɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ti dɔ̱ŋ bi kɔn kɛ wä jɛ gɔlä. Ŋän gua̱a̱th duŋ ti mɔ dee lar yɛ. Rɛwdɛ ŋän dee wä kä ciek gat inya lɛw. Takɛ mi tɔɔn mi dɔ̱ŋ dee lar ci lony ɛ wee gua̱a̱r kɛ ɣöö la cɔɔl ɛ ji̱ kööbɛ ɛ cieŋ guuri. Ala ti kɔn in la di. Number one, ca kuëth ca i̱ bi luɔc raar kɛn. Number two, cɔwdu ca luɛ ram mi diri bɛl ɛ kumɛ Salva Kiir kɛnɛ Riek Gai Kok. Ɛ dan ɛ ku kuëth Nyalɛw kuɛ i̱ puc ɛn ɣöö ji̱n kuëth ilɛ ni mi cärɛ kɛn ɛmɔ. Kuëth nhɔakɛ jiɛ ji̱ kööbɛ. Ɛ cäŋ biɛ bɛ lar ɛ ɣöö kɛn ji̱ kööbɛ kɛ ji̱ wal today. Kööbä ma naan daap kɔn kɔn diaal thi̱n nyam gɔaa. Amen kɔn nɛy tëë kɔn dee dɔ̱ŋ ci nɛy yɛ ba̱ny thi̱n aŋot yɛn kuɛy kɛ guɛy ji̱ ji̱ nhiam tɔt. Thil gua̱n kɔn thil kɛ wal ɛn gua̱nan. Mi tɛɛr kɛ ko̱r ci mi ji̱n ŋäc yɛn ko̱r bat i̱ kɛ yɛn ji̱ wal. I̱ kä kɛ yɛn nɛy ti la nhɔak ni ɣöö ba na rɔm kɛ UN. UN lɔn lɔ tuɔɔk kɛ run ti nyam gɔaa. Since 2002 thil ɔ UN. Ɛ mɛni 2006, mɛni 2007. Pur na kɛ bɛl. Käni mëëdan ɛ dɔ̱ŋ ci kɔn yiëth kɛ bär ca kɔn moc kɛ space kɛn. Dhɔrdan kän kɔn inyɔ bäny piny. I̱ tëëkɛ UN wä kɔn wur kɔrɛ. Kä yɛn nɛy ti kɔn in ciɛɛr yɛnɛ. Tin guiy yɛn ɛ kɔn ɛnɛ i̱ ruac ɛnan ɛ dɔ̱ŋ ca lat ɛ nyam ɛ tɔt ɛnan ɛ ruac. Jɛn derɛ ŋɔth ni lia̱a̱ cɔɔdɛ. Kuny cɔwdɛ cɛ bi luny raarɛ. Cäŋ niɛm cɛ ku lar i̱ bɛ kuëth kɛ na. Thilɛ meaning. Ɛn ɣöö bɛ kuëth kɛ na. Kɔn lat in di̱i̱t i̱ ca ba̱ny thi̱n in täämɛ jɛn kuëth. Ɛ lat mi derɛ guiy ni gaat in kɔn in. Muc tin kɔn in dɔ̱ŋ ci kuëth kä ba̱ny jɛ. Cɛ bi bɛ luäk ni kuëth kɛ mi, kɛ lia̱a̱ mi nɛn kɛ ni mëëdan ɛ käran iliw. Ji̱n mi ti kɛ lua̱ŋ mëëdan nyɛ wec gua̱a̱r ni kɛ thuɔ̱ɔ̱n di̱i̱t. Dit cɔw ru luɛ ɛ kän wä too late like this. Kuëth nhɔakɛ jɛn i̱ dhɛl thilɛ gat nyam la lo̱k ɛ dhɔriɛn. Mëë kualɛ käm jɛ kuäär kä bɛ tin kɔn kulɛ lat. Tin kulɛ lat. Ɛ bɛ kɛ jiäk rɛy wec ɛnan ɛ ɣöö thilɛ mi lo̱k kä jɛ. Thilɛ ram mi ci lät kɛ lät kɔn. Mi dee lar i̱ lo̱k. Ciɛ dee lar i̱ lo̱k jɛ kɛ ɣöö cɛ lɛp kɛ dukan 5000. I̱ lo̱k jɛ kɛ ɣöö te yɛn kɛ ɣɔ̱k ti cuɔp kɛ 100 kä dimɛ. I̱ lo̱k jɛ kɛ ɣöö jɛn i̱ luäŋ rɔɔdɛ. Ɛnɔnɔ. Ram mi luäŋ rɔɔdɛ ca ilɛ lo̱k. Lakin mi kuuwä na mi ca nhɔk. Bɛ riɛk bɛ jiäk rɛy luaŋdɛ kɛ rɔ. Mi la̱rä ji̱ thuɔ̱k. Gɔaa ni ɣöö banɛ ruac te kɔn tekä. Thilɛ ram mi tɛth lɔcdɛ kɛ ɣöö kä ŋa̱a̱t kɔn ni kɛ nɛy ti dee li̱w. Wec lɔɔkä ro̱ŋ kɔn thi̱n. Bat dɛ kɔn rɔ̱dan ci la lat jɔ̱ɔ̱r kä rɔ̱dan kɛ wee in ti ca rɔ̱diɛn li̱w. Gɔaa ni ɣöö lanɛ thuɔ̱k. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ji̱ raan ɛ wal a thuɔ̱k kɛ ɣöö bi thuɔ̱k bɛ jakä lɔr. Min dee lueek ji̱ lo̱ny ɛ wec gua̱a̱r kä nyam duŋ ti̱i̱t. Dee jiö ji̱n rɔm gaatku. Ɛ very sad kä kɔn diaal. Bä yi jiö ram ɛ nɛɛn ɛ dɔ̱ŋ bɛ blame mi jiäk cɔwdu lia̱a̱ kɛ tetdɛ. Cikɛ ji̱ köpɛ. Ɛ Riek Gai Kok ɛ kuɔ dee kuëth dee te wi̱i̱ kɔn. Kuëth mëëdan ca wä gɛr kɛ riey ni kä mi cɔl i̱ Bur Kamal. Ci ca wä gɛr kɛ riey ni kä Kɔny. Ca naŋ ni kui̱ yiëë ni kui̱ jäpɛ ni kui̱ mi ca naŋ. Ni kɛn ɛ wun tëë kɔn tëë jäl kɛ jɛ kɛɛl. Ca käp kä dimɛ ca päl. Ca wä nyɔk käp kä kɔny kui̱ nyandiɛt ca lɛn päl. Kɛ thil ram mi go̱o̱r jɛ ɛ ɣöö derɛ lia̱a̱ derɛ jɛ. Mëë wä kuëth lia̱a̱ jɛ kɛ jɛ ɛ lunydɛ kä Walgak. Ɛ jɛn ɛ wä kuëth lia̱a̱ jɛ. Mëë dan mi dɔ̱ŋ ɛn kumɛ wut mi cɔal i̱ Salva Kiir. Mi lätdɛ ni kɔn kä ti gɔw. Derɛ cu naŋ ni kuëth ɛ dan ɛ ca lo̱k kä Köpɛ derɛ wä moc kɛ piël Bor. Ciɛ dɔ̱ŋ derɛ lɔ wä moc kɛ piël kä Jubɛ. Cɛ dee wä luɔc ni jɛ rɛy nɛɛni ti ca lo̱k ɛn. Gɔaa ni ɣöö banɛ rɔ̱dan la thuɔ̱k. Ji̱n ŋɔ̱ɔ̱thni lia̱a̱ cuɔɔdu. Kä ŋäcni ɛ ɣöö ciɛ riɛw mi tɔɔt. Ku yɛ tämɛ kɛ ɣöö ji̱n gääyi jɛ känɛ ni tuɔɔk. Ɛ run cup kä 5, ɛ run cup kä 6. Kɛn ti diaal ɛn kɔn ɛ lat i̱ mɛni ɣöö cɛ i̱ nööŋ duel gɔ̱rä kä Uganda. Bikɛ wä ben wi̱i̱du kɛn diaal. Kä bikɛ wä car. Ni ɛ nɛy tin guiy i̱ tämɛ la ciɛ mani kueth ti gɔw ɛlɔ̱ŋ kɛ ji̱ kɛɛl. Tomorrow ba ni ji̱n yɛn ɛ gaat ku tin kɔn dɔ̱ŋ ci cɔwdu kɛ ba̱ny ji̱. Mi la̱rä ji̱ thuɔ̱k. Ala kuëth na ni kuëth, kuëth na. Kuëth in kuëth na, cɛ kuëth cɛ bi luɔc jɔk. Ruacni tin kɔn la ruacni kuthä. Tin kɔn go̱o̱r ɣöö dit wec lɔkä dit yɛ kuɔth. I̱ cɛ lɛ ben jɔɔc yɛ kuëth ɣöö nɛnɛ. I̱ dee nyieri kɛ ɣöö i̱ raan ciënda. Kuëth ca dee nyieri ɣöö raan ciënda kɛ ɣöö kɔn ben i̱ gua̱n. Kua kulɛ ben daap ɛ wi̱i̱ na. Mi nyier kɛ jɛ dee yun nän gua̱n kɛ first place. Mi ka̱n gua̱n na yɛ gaat kɔn bɛ daap jɛn wee thilɛ mi lo̱k kä jɛ. Riɛkdɛ bɛ bi jɛ. Kɛ kumɛ Salva Kiir ɛ cɛ ben kap kɛ kumɛ Lual kɛnɛ kumɛ Bulu. Kɛnɛ wee jɛn cɛ rɔɔdɛ Nuɛr. Ɛ cɔwdu. Mi gɔaa ni wee ba thuɔ̱k ba lat. Cɛ rɔɔdɛ Nuɛr kɛ ɣöö di kɛ ɣöö jɛn cɛ wä wi̱i̱ kɔam a ram mi wä li̱i̱t ni piël IO. Kä cɛ lɛ ben jɔɔc ɛ ɣöö te rɛydɛ. Tëëkɛ kumɛ rɛydɛ. Kɛ mi ma di kuth da̱a̱r rɛw. Cikɛ dee la̱t nyam mi gɔaa. Dee kɛ cär kɛ dup gat rɛ tɔt. Tëëkɛ gat tɔt ŋäni dee wä bom. Kä dɔ̱ŋ dee wä gua̱a̱r na lam kɛ tuuthin. Cu dup cua rɔ̱diɛn da̱a̱ kä rɛw. Duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ wä na lam tuɔ̱th thi̱n. Duɔ̱ɔ̱p ɛ dɔ̱diɛn ɛmɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ a bom ya thal thi̱n. Kɛn di diaal tɔ̱ dee kɛ thuk kɛ cam kɛ ɣöö kɛn dup ɛ diaal tɔ̱ ci ciöku. Cikɛ dee rɛk thi̱n bi cop. Mi ci cuuth ni piël kɛl mëë ran cɔwdu. Thilɛ riɛk mi ciɛ kɛ nɛmɛ mi derɛ jek. A jiɛn ɣöö dɔ̱ŋ ciɛ guiy dɔ̱ŋ tëëkɛ yio̱w ti bi wä ben. Kä kui̱ Salva Kiir ɛmɔ. Kä kɛ Nuɔ̱ɔ̱r weu ni diaal in kɔn in dua̱a̱c kɛ dram. Ɛ nak kɛ wei kä kuuth na rɔ̱diɛn. Kä luɔ̱ckɛ na kä ɣöö dee na loc ko̱ri thuni dueli. Thilɛ mi ba ci bɛ gɛɛr ɣöö bi na li̱w. Kɛ ɣöö kɛn ji̱ dhuaarä mɔ ba ben ni tɔ̱ tekɛ gui̱i̱ kɛ wäŋkiɛn. Ca lia̱a̱ ca bi nhɔk. Ram wä jɛ ni no̱o̱ŋ lia̱a̱ ba dhil ni before känɛ lia̱a̱dɛ ni no̱o̱ŋ. Kɔn nɛy ti bɛ bi näk kɛ nɛy ti tekɛ wäŋ kä tekɛ tet ba rɔ̱diɛn defend. Tekɛ mi la cɔl i̱ self defend nyam mi gɔaa. Ci raan dee ben kɛ thikiɛn rɛy duëël wä bɛ i̱ bɛ ŋot kä ti tekɛ deri yɛ tuay. Ɛn ɣöö bi rɔɔdu gam. Mi ciɛ inä deri ji̱nä kä mi ciɛ inä deri inä. That is called self defend. Gaat kɔn cakɛ leny cɔwkun kɔn ya rɔ̱diɛn moc jiac kä cam kɛ wec. Cikɛ kɔn kuɛ mëëdan cɔwkun. Cikɛ kɔn kuɛ ni kɛ kuɛ pa̱ny. Ce̱tkɛ ni kɛ gaat kɔn in go̱r kɛ ɣöö dee wä na baŋ mëëdan. Kä mëë cikɛ ben di̱t tämɛ kɛn dee kɔn dee dɔ̱ŋ ci ben ɛ kua̱r in la wi̱i̱ yɛn i̱ ciaŋ ɣöö cakɛ dee nä dee nä ni nɛy ti kɔn in thil lua̱ŋ. Kä nɛy ti thil lua̱ŋ kä generation in run ba lua̱ŋ wä jiɛkɛn. Kɛ ɣöö wa ram mi jɔak bɛ la nhiam. Gat di naan in daap i̱ ji̱n bi wä rɔm tomorrow. Kɛ ɣöö bi gua̱a̱rdu bi buɔ̱mdu bɛ wä thuɔ̱k, buɔ̱mdu jɛn in ci rɔm jɛ. Tomorrow bɛ buɔ̱mdu la wä wän bɛ ilɛ wä rɔm kä jɛ. That is life. Min la̱rä ji̱ ɛn ɣöö kuethi na kä social media. Ɛn ɣöö bi bɛ nyoth ci kuethi ɣöö kuethi raan ciëŋ da̱k a cäŋ ca wä ciëŋ da̱k. Kä naŋ ɛn lia̱a̱ ciëŋ da̱k, ciëŋ da̱k puɔ̱nykiɛn dee nakɛn. Okay, kä ruacdan ɛ latdi, ruac ɛ latdi kɛ wut cɔl i̱ Mak Baŋot Gök. Jɔɔc yɛ ɣöö nɛnɛ Mak Baŋot Gök ɛ kɛn nɛy tin kɔn tin dɔ̱ŋ la ji̱ kuec Riɛk Ga̱a̱c tin la ti nak kɛ kuëth. Kɔn kuëth näk ɛ ji̱ kumɛ. Ca bi lar ɛ ɣöö nɛnɛ i̱ näk ɛ ji̱ IO kɛ ɣöö kɛn ɛ wä kä front line ko̱r. Mi ca kä ben juɔc ɛ ca ga̱a̱ŋkiɛn ɛ ca kä ben juɔc ɛ ca kua̱r ben jɛ ɛ ji̱n the same thing. Mi ca kua̱r ga̱a̱r ni te nyi̱i̱ŋ kä mi ca kä jɛ dee dhil nänɛ kɛ ɛ ji̱n ko̱r nɔmɔ. Cuarɛ jɛ la guɛy ɛ ɣöö nɛnɛ i̱ tëëkɛ ko̱r mi dee gua̱n jiɛc ilɔ i̱ ba kulɛ nän ram mi kulɛ thil jiac ɛn täämɛ i̱ run bɛ lɛ wä te jiac. Ɛ jɛn ta̱a̱ tëëkä nɔmɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cuarɛ yɛ guic ɣöö tëëkɛ lia̱a̱ mi gɔaa. Bɛ ɛ gɔaa ni ni ɛ lia̱a̱diɛn kɛn nɛy ti. Ci la nɛy ti te gaatdɛ kä ci la rui̱. Kä ɣöö bi li̱w ni ram mi kulɛ tuɔɔk ni lac thilɛ gat ni bɛ ba̱ny na. Thilɛ mi cɛ kɔn la̱t wi̱c. Generation ɛ bɛ lɔ wi̱i̱ kɛ kui̱dɛ ram mi ca näk. Dee kɔn protect ni kɛ kɛn gaat tiɛn ti ci kɔn dee la wi̱c ni ɣöö nɛnɛ ɛ wec da̱kɛ ɛ män na̱kɛ ɛ gaat nyin tiɛn ni ti tuɔɔk ni lac ɛ kɛ na̱kɛ ɛ na ci ri̱t kɔɔr yɛn ɛ gaŋɛ ni general, general naŋɛ na̱nɛ. Ciɛ lat bä ko̱n nɛnɛ ɛ ji̱ kööbɛ ɛ mi tɛɛk ɛ ram mi luäkɛ. Bikɛ lɛl a ji̱ kööbä kärɔɔdiɛn luäk i̱ ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ni ɛn kɔn lɔk ya kɔn kui̱ a luäk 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 kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ni ɛmɛ yɛ tuɔɔk ko̱ra ni mëëdan ɛ nyieny kɔn ni 2 years ago. Nobody mi ku ca focus ɛlɔ̱ŋ ɛ kɛ ɣöö tëëkɛ yio̱w ti ba thɔlɔ. Thilɛ. Mëë wa mëë kɔn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ la lät kä community. Mëë cɛ ben kä community la community run. Thilɛ yio̱w ti cua ŋun ɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri go̱o̱r kɛn ɣöö lät in lät kiɛn. Mi cop kɛ ɣöö tëëkɛ mi deri la̱t dhɔrun ya inhɔk kɛn. Ba itil. Kä kɛn icu nɛ itil. Bɛ leni nɛ ikä, but mi wi̱i̱ la̱t dhɔrun up to you. You see? Mi naan a dɔ̱ŋ dee la̱r ji̱. Cu na kueth. Dho̱l dan i̱ cɔal i̱ ro̱o̱t ba yɔ̱ɔ̱c. Thilɛ ro̱o̱l. Mi kua̱l la̱r ji̱ gɔaa. Ciɛ politician. Ciɛ dee. Kɔn ji̱ social media tin kɔn ɛ no̱o̱ŋ nɛy ni news. Ɛ cäŋ ni ɛmɛ wä yɛn mak ba ŋot go̱, wä yɛn ɛ käp. Ɛ mak ba ŋot go̱ ram mi no̱o̱ŋ ni ti kɔn ɛ cia lat. Bɛ kulɛ wee tin cia lat kɛ tin kɛ tin. That's it. Nothing. Thilɛ macdɛ mi yɔ̱ɔ̱dɛ. Thilɛ politician mi kɛkɛ, thilɛ mi te di̱t in no̱o̱ŋ ni yɛ nyin kun ɛ nuɛt yɛn kɛ. Ɛ ɣöö yɛn ɛ tin kɔn no̱o̱ŋ thil ŋäc ɛ. Bia ŋa̱c ɛ kɛ. Kɛ ti nuɛt kɛ rɔ̱diɛn kɛ thi̱n. Ɛ jɛn lat a mi cär kɛn ɛmɔ. Dee jiö ji̱n. Nyi maar. Cu ji̱ social media cu rɔɔdu naŋ thi̱n, ci ji̱ ran social media, ji̱ ram te wi̱du riɛw. Cɔwdu yaŋ ni wan yiɛr kän ni ti mun. Kän ji̱ den mar ala lat kɛ. Ŋut ti kɛ biey ni car ci dɔ dee luäŋ. Ikɛ wä tëëkɛ mi bi lat. Ko derɛ la very shock. Ko mi dɔŋ cɛ tuɔɔk sut pa like this. Deri car bum. Ɛn a käp dhɔru. Cu wi̱du bä bi jakä ba yar muɔr kä ci wi̱du cɛ tɛm ci yar ɣɔr wɛt kɛ liac cɔɔdu. Mi dee jiö nyuur kɛ gaat ku. Cɛ jiɛɛn kɛn di diaal in guiy däŋ dit ben lat. Ɛn a dee jiek lɔc ben dry dit ti jiek ben lat dit ben kuëth dit ŋu ben lɛl. Ca cɔwdu ya bi luɔc rɛy gan ku. A luɛk dee kɛ jiɛn ɛmɔ. Ɛ very sad. Thil ram mi nhɔk lia̱a̱dɛ in cɔwdu. But mi la liŋ raan luäk nath. Mi ci wä kä ciöw ni kɔ kɔn nɛy tin la ruac. Dee riɛŋ ŋa̱c wä wut mɛ ci nɛy laŋ lɔŋ. Kä dee riɛŋ ŋa̱c wä gat mi nhɔk kɛ lɔŋ wec guɔ̱n. Tëëkɛ nɛy ti la̱t kɛ ŋɔaani kɛ liak kɛ kac kɛ rual kɛ whatever. Ba wä bum ni ŋän ŋa̱cni mi la̱tdä te ni mɛnɛ te ŋuundi. Ɛnɔ pay attention kä nɛy tin kɔ̱kiɛn. Tin kɔn la raan ni mi thil mi go̱o̱rɛ jɔɔdɛ gua̱mi. Green tɔk la ci wä mɛ ruac thi̱n kɛ 2013. Thilɛ business mi go̱o̱rɛ kä nathɛ. La bakɛ kɛ my own time. Cɛ ilɛ la full time gɔ tak a lot of thing to do. La ba for some time. Kɛ my free time ba ben ba bɛ ruac. Mi tëëkɛ mi go̱o̱r luäk kä community. Bä no̱ŋ naath ciɛ mari. Please tëëkɛ mi go̱o̱r luäk kä community dan. Community dan go̱o̱r ɣöö den rɔɔdan luäk kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ. Ŋän thilɛ ŋän rol. Ciɛ ŋän kuäär community kä no. Thilɛ position ŋän volunteer. Kɛ ɣöö ca ŋä ŋa̱c ɛ nɛy ti ŋuan kɛ ɣöö ta̱a̱ kɛ pec. Ba ŋä ŋa̱c no̱ŋ mi dee na mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ na bä bi no̱ŋ naath. Bi ram mi ku pi̱el thöör ben dun ɛ mathin ɛ la jɛn. Kɔn ji̱ mɛr kɛm di ci kula jɔɔkdun in täämɛ kɛ kɔn luaak ti di̱t. Kɛn ti lɛ nɛy kɛ ci nɛy kɛ go̱r ɣöö bi nɛy kɛ jɛ bɛk. Ɛn täämɛ kɛ kɔn nɛy ti te Kuoth tɛk kɛɛl kɛ nɛy mi kui̱ yɛn thuɔ̱k. Kɛ däl cɔl yɛn nɛy yɔ̱ŋ ci nɛy yɔ̱ŋ. Kɛ ji̱ raan mi thop duɔ̱ɔ̱r ɛ thop duɔ̱ɔ̱r. Kä ca bi cuɔl ji̱. Thilɛ interest mi te rɛydɛ nɔmɔ. Ci jiɛn yɛ wä bi thop kä ci jiɛn yɛ wä bi community luäk kä jɛn la nɛy ni ciɛ. Ti diaal i̱ thop nɛy kɛ yɛn ta̱a̱ thilɛ mi go̱o̱r nɛy bi nɛy wä jiɛn run. Kɛ ɣöö mi ci raan wä kä Africa ŋäl a wä kä Africa. Cä wä ni kä three time. La jalɛ kɛ yio̱kä ti ŋuɔ̱t ɛ wal wä ni nani ɛn kä Africa. Thilɛ ram ci mɛ ben bɛŋ bɛ luäk thilɛ. Ko̱o̱dɛ ni nɛy ti kɔn ya̱ŋ bi yio̱k ay mi̱eth ni kɛ kɛ kuän. Ŋuɔ̱tdä ɛ luäk kɛn ni min ta̱a̱ kä America mɛmɛ ni cä wä rɛydun wa luäk ni yɛ tu. Ci nɛy kɛ lätdi kɛ bi nɛy kɛ wä jek no. Tɔ̱rɔ ŋän dɔ̱ŋ dee kɛ la̱t yɛ cuɔmɔ rɔ̱dun. Janɛ kuën kä mi ci jiääk kɛ jiääk naan janɛ jɛ kä wä bɛ gɔaa. Thilɛ mi cɔal i̱ ɣöö i̱ tɛɛkɛ thok ba mi lɛpkɛ. Tɛɛkɛ ti luaam ba bal. Tɛɛkɛ dep yaŋ wä ba käp. Tɛɛkɛ yio̱w nyiet. Thok ba mi lɛpkɛ jɛ kɛ cɔ nyiet ti ci ben kɛ cäŋ däär ɛlɔ̱ŋ. Kän thok ba tɛɛ ɣöö ŋä ɛn i̱ wut ɛ bi ben ɔ bä nyal bä kuɛn bɛ wä rɛy. Min ba wä ca jɛ ba ca kɛ yio̱w nyiet kɛ bi nyɛ wä kɔ ruac kɛ jɛ kɛ nhiam kɛ ba kulɛ wä nöŋ gua̱ndi̱ni bɛ tu luaak gua̱ndi̱ni bɛ wä bäl kɛ duɔ̱ɔ̱r. Dee bi ya̱a̱ŋ mi nöŋ ni jɛ duɔ̱ɔ̱r, nöŋ ni ji̱ duɔ̱ɔ̱r ma ka̱p kɛ jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r ɛlɔ̱ŋ. Kä nöŋ ni jɛ ji̱ la duuni jiɔk ni ji̱ year is yours. Duuni jɛ nɛn ca nöŋ mi wi̱i̱ käp jɛ yio̱w mi la duuni ɛlɔ̱ŋ. Ala ɣöö ala mi̱eth inan in dɔ̱ŋ cia moc kɛ dup ti ba cam ni ŋɔa. Bɛ jɔɔc ɣöö cia da̱r cia marɛ kɛ truth must tell. Kɛ thilɛ kɛn i̱ wal kä dap kɛ män. Kä ŋot in kuën gɔaa ɛ tɛ luth mi di̱i̱t. Cä rɛ mi ya mi̱eth ca in buɔr i̱ kuën ci kuën. Kɛ ɣöö thilɛ kuën mi dee yaŋ in ka̱p kɛ dee bi ɣɔw ti kual in nööŋ. Ala kua gɔ̱a̱r kɛ rɛy ɣɔw ti kɔn la cuay. Kɛ ɣöö cuay mi kɛ ɣɔk da̱ŋ wäl dhiec ji̱ yaŋ in ka̱p kɛ dee bi yaŋ a kua nyɔk marɛ i̱ bikɛ la ɣɔw wäl bä kɛl. Ɛ mi cam kɛ free in mɔ sipri. Ɛn thok ba bi lɛp kɛ ya ŋäc ɣöö kɛ kɛn yio̱w ɛn thun ti ba wä ka̱m kɛ run. Ciɛ jɛn ɛ göl inɔ. Ɛ yio̱w nyiet. I don't know, ciɛ maar. Nɛ mɛ te kɔn thin a, ɛ confusion mi dit. Ɛn te mɛ tëë canɛ in buɔl i̱ confusion a lot. Ala guiy yɛn ɛ i̱ cärɛ mi kɔn. Te nɛy kɛ diw kä kɛ kɛn kɔn nɛy ti kun nɛy ruli kun nɛy kɛ lɛ kip. Ŋun nɛy lo̱o̱ kip nɛy kɛ wi̱i̱ kɔ ti ti nɛy thi̱n ti bi nɛy yɛ la lay na nɔŋ ti thi̱n mi tëëkɛ nyaanda mi ya kuɛn ɛn wi̱i̱. Bakɛ yio̱w nyiet bakɛ kä lat. Ɛ jɛn mi nhiam. Ba kä mat kɛɛl kɛ engagement. Ba ciɛ nyaal ba lath. Okay. Cɛ thuɔ̱n ɔ thilɛ mi go̱o̱r ɣöö tɛkɛ mi wa nyɔk lat ɛ nyɔk. Ba cuay ba kä thop ba tu luaak gua̱ndi̱ni ba bäl. Kä kɔn wanɛ. Kɛ mi ca yio̱w nyiet mi ca kä lat. Ba cu nyiet ba kä naŋ luaak run. Yio̱w nyiet ba kä lat walɛ. Run ba cu nyiet ba kä naŋ luaak ba tu luaak gua̱ndi̱ni ba wä bäl. Yio̱w ri kɔn ya ci ya bäl tu luaak. Ba kɛ cam ɛ gua̱ndi̱ni kɛnɛ mänkiɛn kɛɛl. Tin kɔn ya tu luaakdiɛn bäl kɛ jɛn cäŋ mɔ. Ala kuan ba kɛ thal inyɛr tin kɔn a ka̱p kɛ dep ya̱a̱ŋ. Kä wa cam kä engagement kɛ ɣöö engagement ɛ läth cikä a ka̱p dep ya̱a̱ŋ nɔ. Kuan ɛ tɔ̱ ba kɛ cam la kuan ŋuɛni. Bɛ thuɔ̱ɔ̱m bul tɔt kɛɛliw kä nɛy wanɛ. Ba bul ti̱i̱t ba tuɔ̱c ni̱n. Mi ca bul ti̱i̱t mi ca tuɔ̱c ni̱n. Ba kuën ba tuɔ̱c la tuɔ̱c kuën bi man ti̱i̱ni ba la̱a̱k yian. Kɛ cɔw kɛn kɛl bikɛ wä tuɔ̱c kuën. Ba ɣɔk ba kɛ wä tuɔ̱c. Mi ci ɣɔk thuɔ̱k kɛ tuɔ̱c ba ni̱n buɔl ba kɛ yɔ ba̱ny luaak ba bul ba puɔt. Mi ya bul mi ya puɔt. Ba nyal ba naŋ luaak Kuɔth kɛ run waŋ. Ca bul puɔt kɛ wäär ba nyal. Ba nyal naŋ luaak Kuɔth kɛ run waŋ ba bul wä puɔt kɛ wäär. Kɛ cäŋ däär. Kɛ wäär. Ba nyal ba wä kuɛn. Bi buɔt bɛ wä te thi̱n. Bi kuën bɛ thuɔ̱k. Bi nyamɔ bi riŋdɛ bɛ tetetɛ kɛnɛ cɔwdɛ. Cikɛ kuɛn already. Ca kä anɔn ala wä kɛ ji̱ kuën. Thilɛ mi̱eth mi di̱i̱t mi cɛ ri kɛ ta̱a̱mɛ. I̱ tɛkɛ yaŋ mi ka̱p kɛ lo̱cdɛ wi̱i̱. Thilɛ. Thilɛ yaŋ ka̱p kɛ lo̱cdɛ. Thilɛ thok ba man nyal mi lɛp kɛ go̱lä. Thilɛ. Cɛ nyal mi wee wä tekɛ mi bɛ rialikä kɛ man thudɛ. After ci ti diaal ti thuɔ̱k. Ba puɔth ba nööŋ. Ba kä nööŋ kɔn kuat ti diaal in kɔn in guɛy kɛ ɣöö dee man ti ti guil. La̱r kɛ man ti lɔc tɛth kɛ ɣöö nyaadɛ yuɔp agɔaa, nyaadɛ tekɛ kuën mi nyaadɛ wä dhɔrɛ. Kɛ läriɛn i̱ nyal kɛnɛ cɔwdɛ kɛ min ca rial kɛ ɣöö ba thamandiɛn. Ruak ruak ti kɔn in cia ruak thi̱n. Tin cia wä kuɛth thi̱n ni nyiekun ba kɛ kuɛn. Kä ni in cɔw kɔ ti kɔn in an i̱ kulɛ päl i̱ ci ni mäni jiɛ. Ɛ wa nyiekun ɛ wa kɛ kuɛn kɛn cikɛ bi dual. Kɛ ɣöö thilɛ jɛ wi̱i̱ inan kukɛ lɛ jiɛn thi̱n. Bia wä nɔŋ kɛ too much like that. Bɛ kuɛn in kuën. Nyaadu la kɔn puath dhi̱nki. Kä Gambɛlɛ ciɛ dɔ̱ŋ bɛ puath dhi̱nki kua̱r nan cɛ nhɔk ɛ wee bɛ wä dieth gathin. Ko̱mi wee nööŋ wanɛ. Thilɛ a duruɛth mi bɛ ben jay wanɛ mɛ. Ko̱ kɛn ya rɔ̱diɛn ma̱a̱t kɛn a gaarikiɛn. Kä dɔ̱ŋ thilɛ lat mi gɔaa mi cuali lätdɛ. Ni nyaadu bɛ thäp riŋ kam ni tɔ a kɔn la muɔyɛ kɛ dhi̱nki. Wi̱i̱ na dɔ̱ŋ cɛ naŋ thi̱n. Nyaadu cɛ la nänɛ bɛ naŋ kä Malaysia bɛ wä lor nyaadu. Luucdɛ kä ji̱ bɛ wa̱a̱ ɣaat. La go̱ri wä biɛ kɔn ŋa̱c ɛ wä jɛn ɛ wut mi teti ɛŋu mɛ däk jɛ kɛ ciekdɛ mɛ nhiam ɛ da̱a̱. Kɔn män ti ya ben cɔl i̱ män mɛr kɛm today ti. No̱o̱ŋ nɛy ni cäŋ mɛ da̱a̱. Ɛ jɛn the same thing. Ɛ mɛn ni nyiekun ɛ tɔ̱ wa kuɛn tɔ̱. Mi wä wä cop ɛ wi̱i̱ mɛ mi bɛ wut bɛ jiö län kɔn kä yio̱w gaar maar. Kɛ daap ɛ gaat bä gaat kɔn bä kɛ käp. Moc gaat kɔn kɛ gua̱c nyuurä ba kɔn lɛ wä luɔp bä ko̱o̱k kä gaat mi daap kä kɔn. Ciɛ wä bikɛ wä gɔw kɛn diaal. But bɛ wä te diɔ̱k ŋuan te rɔm gaat kɔn. Ti ba i̱ wä luä. Cikɛ gaat diaal i̱ tin kɔn la ciöt i̱ kuäär cä rɔ ruac ca lat ɛ Baibol ɣöö cikɛ nɛy diaal i̱ ciöt i̱ kuäär kɔn diaal ciöt kɔn i̱ kuäär, but cikɛ nɛy diaal in kɔn in la ji̱ luaak Kuɔth. Ca kɔn cak ɛ Kuoth kɔn diaal, but ŋäth kɛ go̱o̱l. Tëëkɛ ram mi ci liŋ a gɔaa kɛ ram mi te liɛŋdɛ däär. Kɛ ram mi ca wi̱cdɛ kɛɛkɛ jɛn kɔrɔ kä kui̱ ni jɛ ɣöö ŋu lotdɛ. Tekɛ thi̱n in ti cärkɛ ti̱ti̱. Ti̱ti̱ latdɛ yɛ tekɛ kɛ gua̱thkiɛn. Kä yɛn dhɔl kɔn la to̱r yɛ rɔɔdun. Bia män mɛrkɛ bia kä kueth. Mɛrkɛ mɛ kä raan mɛ nɛn kɛ waŋdɛ yɛn i̱ ti kueth. Kɛ ŋu ji̱ ram mi ci nɛn kɛ waŋdu dee yɛ ŋa̱c ɣöö män ti te kä mɛrkɛ kɛ män buɔ̱m buɔ̱m. Wut mi ciɛŋ a rɔɔdɛ kɛ bä wuth, kɛ bä wuth, ji̱n dee riɛk luäŋ kɛ käpi. Dee yɛ jiö cu wuth. Kɛ jɛ lɔcdɛ jɛ cuth ni raar, te ni puɔ̱nydɛ duel lɔcdɛ tɛ raar. Gɔaa ni wä wut, bi lɔcdɛ bɛ te dhɔrɛ. Bi lɔcdɛ bɛ te ciendɛ. Ɛ cäŋ cɛ yɔŋ bɛ ben ni duelɛ, ben tɔɔny dhɔrɛ. Wuni kɔ ti̱ti̱ ala wa̱a̱ri tekɛ thoba. Liŋni ɣöö go̱o̱r ɣöö bɛ ŋätu, ɛ jɛn ɛ bi wuɔth kɛ jɛ ɣöö go̱o̱r raan ɛ känɛ ni ŋa̱c. Ɛ ɣöö dee tu. Kɔ kɛn cieŋ kɛ la ɣöö ci raan ɛ ka̱m bɛ buɔl dhɔrɛ. Wala cieŋ mi cɛ gɔaa kɛ gɔɔy mɛ ŋän bɛ ŋätu. Ɛn duɔr cieŋ mi cɛ rɔɔd cu lɛl kɛ lat ɛmɛ duɔr ŋän tɛm mi go̱o̱rɛ. Ɛ tɛn ɛmɛ bɛ cu wä ka̱m ni ti. Jɛn cɛ rɔɔd la car ɛ ɣöö jɛn ɛ wur. Mi dee ciek di rɔɔd ɛ cuɔ̱cɛ. Dee ciek di mi̱em kɛ rial kä gɔaa kɛ nhökdɛ kɛ cɔwdɛ. Dee ciek di rɔɔdɛ moc bi̱i̱ mi gɔaa kɛ bɛ ja̱l nhiam cuaadɛ. Ci kɛn kɛ guic tɔ̱rɔ. Guic rɔɔdu mi ci ciekdu i̱ turu wee bɛ liŋ a gɔaa i̱ guɔpdɛ ben gɔaa. Ben a nyam i̱ yan a gɔaa i̱ cieŋ ni yɛn kä i̱ puɔ̱nydɛ rɔɔdɛ lɛ ben increase kɛ cɛ dap. Kä cɛ lɛ ben gua̱a̱ mi thil tur bi guic ni ɣöö bɛ i̱ ba̱ny piny. Bi cu cieŋ ala ɣöö cieŋ i̱ riw riw i̱ bi kɔn ba̱ny ni ciek piny. Ɛn ɔmɔ mëë ran ciek jɛn ɛ la loc ciendun. Ji̱n wut bi dhɔru bi jiɛ ɣöö in ciek kuɛn ni ben in ciɛn. Mi tëëkɛ mi guiyɛ la ɣöö ci yi na bi dhil jiɛn jɛn. Wuni thilɛ kɛ commitment. Thilɛ ram mi kurɛ dɛ commit. No. Män mi jiɛkɛ ɛ ci ni ku jiɛ. How come no yɛn ɛ bɛ bia ti jiɛ dieth gaat? My question. Kɛ baby shower ni kɔ but kɛ all the time. Ci ni kɛ mɛk kärɔɔda kɛ gaat. No̱o̱ŋ kɛ gua̱n ni gan. Ɛŋu ciɛ nɛy ku päl alone? Bia yu jalɛ la ɣöö kɛ yɛn free, thilɛ cieŋ mi go̱o̱r ranɛ yɛn diaal. Bi jiɛn kä ciek ɛmɛ, bä lɛ ɣöö ɣɔn kä ciek ɛmɛ. Ɛŋu gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä ciek wi̱cdɛ kɛl? Ɛ yäŋ ri ri ciek mëë ran ji̱n mi ci ciek du pälɛ ɛ nyɔp nyɔp wä kuën i̱ nyɔp. Ciɛ päl i̱ gua̱n gaak wi̱i̱ kuën i̱ gua̱n gaak mi ŋuan i̱ gaak ɛ beny dhoru. Män kɛ ti la cal kärɔɔdiɛn. Mi la päli yɛ kɛ mäthdɛ, what do you think about this mäthdɛ? Ɛn ɣöö mäthdɛ nɛmɛ lo̱ŋ bɛ bä lät kä ji̱. Kä jɛn ŋuɔ ɛ päl ɛ cɔwdɛ mɛ nhiam ɛ ran. Tɔ̱rɔ ciɛ kɛ judge. Iyɔ bia wä ben. Bä yɛn bɛ la ni ti bɛy bɛy ti. La kui̱ ni gua̱a̱ nan a dɔ̱ŋ car yɛn kɛ ti cɛr kɛn tɔ̱rɔ thin. Ɛn gɔɔyɛ dee yɛn ɛ jiäk kärɔɔdun ɛ without muɔɔrikun ɛ ca yɛ dap ti cɔl iman ɛ wini. Kɔn ni ɛmɛ rɔm nɛy kɛ duël gua̱a̱mɛ mi ki̱ rɛn jiɔ guet wut kä ni jiɔ tuɔɔk lɛy ku. Derɛ wä duel gɔ̱rä känɛ kɛ la tɔrɔ. Ji̱n the same thing kä yɛn nɛy diaal in dɔ̱ŋ cia gal ɛ bä dap. Tëëkɛ cieŋ mi ji̱ control mëë ran. Kɔn mäni diaal i̱ thil ram ci gaat kɛ pal wi̱c car. Ŋuɔ̱n ɛ ti nɛy duëli kɛ kɛ. Na bia kɛ cɔl i̱ ti jiäk rom kɛ yɛ community. Biɛ dap gaat dam bä rɔ bi rɔ woc rɛydiɛn gaat tɔ bi lɔ kuäär kɛ kɛ biɛ ŋot cɔl yɛ cieŋ mi jiɛ. Biɛ dap gaat dam bä däk bi rɔ woc rɛydiɛn gaat tɔ bi ŋot cɔl yɛ cieŋ mi jiɛ. Biɛ dap gaat dam bä kɛl. Bi rɔ woc rɛydiɛn gaat tɔ bi lɔ ŋot kui̱rɛ kɛ biɛ cɔl yɛ cieŋ mi jiɛ. Biɛ dap dhiec, biɛ dap ŋuan, biɛ dap diɔk, biɛ dap rɛw, biɛ dap kɛl. Ɛ ɣer yan ti diaal tɔ te kɔn thi̱n. Ŋot yɛ cɔl yɛ cieŋ mi jiɛ. Kä ŋot ti lut kɛ telephone go̱ri mäni kɔ̱kiɛn. Ji̱n bɛ bä gɔaa ciek wi̱n ɔ. Bɛ gɔaa kɛ kam naan ɛ dɔ̱ŋ känɛ kuäni thiec kä ji̱. Bɛ gɔaa kɛ kam naan ɛ dɔ̱ŋ känɛ ji̱n jiök ɣöö nɛnɛ ji̱n. Ala role naan la ku wut ɛ play janikä. Ŋänɛ ɛn ta̱a̱nä rɛ cieŋ dee thil tikɛ ciɛ dee thil yet. Dee ja̱l baŋ thil ŋä buc jam. Dee lɛ thil ti ŋua̱a̱ mi dee wä kɔɔl a ruɔp ti kɔn bä nyin kä lɛ bä moc kɛ guɛ̈ɛ̈l bä bɛ la thaar ro̱o̱l ɛ gua̱a̱m ɛ ba ŋä lɛ guic ɛ ɣöö tɛkɛ mi te ŋuäkdä. Dee lɛ thil ɛn ɛmɔ. Ni ri cieŋ cakɛ kä män. Thilɛ yak mi wi̱i̱ nööŋ kä jäpɛ kä kɔn mäni ti thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Thilɛ a kɔn mi te yio̱w ɛ jɛn ɣöö rɔm mi cie muɔrä, rɔm mi cie muɔrä, cie muɔrä rɔm mi kɛ. A wa man ɛ rɔm käl gua̱a̱k kä man ɛ käl wi̱c. Ɛn ti ri̱i̱c ci dap ti yikɛ cie muɔrä. Cie community mi la duundu. Gaari ban rɔ ciɛ. Thilɛ ti gɔw ti bia wä jiɛ go̱lä. Ɛ gɛr kɛn mäni ruacdɛ. Ɛ mäni ti ciɛ jiɛ la wä kɛ mäni jiɛ ti. Tomorrow bia loc thi̱n. Video ni ti ri̱i̱th thil gua̱a̱m bikɛ wä thi̱n bikɛ la ti thi̱n. Banɛ rɔ̱dan guic ɛn platform social media cäŋ bi Facebook bi jiɛn irun. Ɛn tɛm ci TikTok jɛ ti thi̱n, ci Snapchat jɛ ti thi̱n, tɛm mi cɔl WhatsApp ti thi̱n. Cikɛ bi jiɛn. Tomorrow bi raan la lar ɛ wee ciek ëëdan ëë cä ba̱ny piny. Ëë cä guiy la ciek mi thil wä di gul gɔaa ni jɛn kä jɛn ɛn pay jiɛ. Bia la lat ɛn wula wee ŋa̱c ɣöö ji̱n ciek mi gɔaa yɛ kuɛn ciek mi dɔ̱ŋ. Mi wee ba yɛ kam divorce paper ni kun nyiee maar. Yɛ kualan ɛmɛ cuarɛ rɔɔdun gaŋ kä maareni. Ti ci rɔɔd yɛ liŋ maaren mi guiy jɛ ci rɔɔd yɛ liŋ a daw piny kɛ peace yɛn raan. Biɛ kam warɛgakdɛ bɛ jal free kɛ ɣöö wuni a cuthni raar. Wun mi ci cuthni ɣöö bɛ jal raar kɛ mäthni. Ŋäthni gɔaa ɣöö ci lɔcdɛ dee mi jiɛ mɛn cäŋ bia daw. Päli jɛ la ɣöö jɛn ɛ gua̱n gan kä ji̱. Bia tekɛ cooperation mi gɔaa kɛ gaat. Cia gaatkun mi betray. Mi jɛn ni tɛk kɛ mi go̱o̱rɛ kɛ kä ŋäc ji̱ wä thil mi ji̱ bä lɛt kä gaatkun, it's okay. Kɛ gaatkɛ. Rom kɔn kɛ kɛ tu. Komi cɛ di̱t ɔ, ɛ cɛ di̱t ɔ, cɛ kɛ jiɔn cɛ nyaadä cɛ gatdä. Ɛn tämɛ ji̱n mi cia ram mi di̱t ɔ. Kua rɔ̱dan go̱o̱r gua̱a̱c nyuurä ko̱n tämɛ ji̱ lätdi. Mi tɔɔt ɔ latdä kɛnɛ mi lätdi. Kua rɔ̱dan mat bɛ wee. Ciɛ ŋä ruɛdɛ kɛ jɛn mi cärä kɛ car mɔ. Kɛ ɣöö ŋän te la̱tdä ni yio̱o̱kä ti bi wɛŋä kä holiday ta̱a̱ kɛ gua̱a̱th kä ti ŋuani bä lɛl ta̱a̱ kɛ nyin kä ti kɔ̱kiɛn. Kä tɔ̱ yɛ dueelu. Ciɛ yɛ go̱r ɣöö derɛ tekɛ mi dee yɛn a tuɔɔk yɛn a jɛ kɛɛl. Kɛ ɣöö nya̱k ɛ ji̱ guiy ɛ ji̱ ti̱i̱ kɛ cɔw. Ɛn kulɛ gua̱n dee yɛn a la̱tdä nɔ mi ken yɛn a la̱tdä pɛlɛndun yɛ pel yɛ wal bɛ rɔl ɛ bä yɛn buɔl thi̱n i̱di. Mi wi̱i̱ wëë la̱tdä jɛ lɔ̱ŋ. Bɛ i̱ guiy lɛ ɣöö nɛnɛ, you are too much. You talk too much. Bɛ move out. Kɛ ɣöö cɛ tekɛ buɔ̱m. Cɛ la ɣa̱ dal cɛ rɔɔdɛ luäŋ. Kä mëëdan ɛ kui̱ li pin wä bi cieŋ kɔk wä rɔm mi jɛ. Te rɔ̱ carɛ kɛn in gɔaa. Cu wi̱du cu jakä leth ɛlɔ̱ŋ kɛ mi thil mi bi wä achieve thin tomorrow. Thilɛ gaat i̱ tɛkɛ mi la̱t kɛ manikiɛn. Ca nɛ ji̱n i̱ gɔaa rum kɔn kɛ ji̱kiɛn. Ci la lɛl i̱ tëëkɛ mi ba wä liɛw ji̱ run i̱ cikɛ rɔm i̱ cikɛ wä ni yɛn cikɛ rɔm ni gɔaa i̱ wä ni gɔaa i̱ wä tekɛ 20 ni ci kulɛ wee cikɛ ku di̱t i̱ kɛ ku tey. Ti wa lat la go̱o̱r ni wä ki̱n i̱ rɔɔdu sacrifice mɛt a. Guɛy ni rɛydiɛn. This time. Ɛ jɛn tëëk nɛ mɛ ŋuɔ̱t kɛ nath ni. A wa mi cɛ i̱ gäi thilɛ mi cɔal i̱ separation la ŋuɔ̱n ni yɛ kä kumɛ bɛ yɔt i̱ buɔ̱ɔ̱dɛ. Bɛ yɔ jiɛn bɛ cieŋ mi dɔ̱ŋ wä no̱o̱ŋ kɛ ɣöö nyuɔ̱nɛ. Ɛ leny ni puɔ̱ny man ɛ dieth jɛ kɛ nyuan kɛ ɣöö di cɛ di both dee luäŋ kɛ käm raar ɛ bɛ cieŋ mi dɔ̱diɛn wä no̱o̱ŋ. Thilɛ yɛ bɛ i̱ ba̱r i̱ kuën i̱ do̱lo̱l. I̱ kɛ ɣöö mi kui̱ ku rɔɔdu lɛ wä thɛth thi̱n ɛ ku rɔɔdu lɛ wä thɛth thi̱n ɛ ku rööl lɛ wä play. Ɛ kui̱ lɛ wä dääl ɛ ji̱n bɛ kulɛ wä tekɛ can mi bɛ wä nööŋ ciek ɛ dɔ̱ŋ. La̱t nɛn i̱ jɛ. Kɛ ci kɔn ɛ ŋa̱c ɣöö cikɛ nyan kä life. Mi ci guiy ɣöö ci i̱ gäy thilɛ mi bi luäŋ about this. Just do whatever you do. Bi rɔɔdu lony rɛy mɛth mi you don't even know bi guut inɛ. Cär gaat kɛ kɛ puɔ̱nydɛ yär puɔ̱nydɛ kɛ ji̱n ram ɛ kuäli nuŋ dhɔrun ɛ ŋäc yi ɣöö guur kɛnɛ muɔɔr tekɛ cieŋ kɛ ɣöö tɛkɛ mi cɔali man power, tɛkɛ mi cɔali man role, tɛkɛ ɣöö cieŋ a dhɔr wurä kui̱ in di̱i̱t dee ilat wut. Tekɛ thi̱n ɛ tɔ̱rɔ̱ ŋäc kɛn kä guur. Bikɛ ben jiɛl a ɣöö cikɛ jiäk. Kä wut inan ala gua̱n gan ɛ ci dap gan. Tɔ̱rɔ̱ mi cia wä guiy ɛn kɛ. Mɛn rɛydiɛn guiy gɔaa a kɔn dhiɛl piny. Lo nyir wä gua̱a̱r. Ala toxic marriage mɛ kuɔ kɔn rɔ dan thi̱n. Wecɛ da̱k. Riet tëë kɔn tëë ca lat kä Bible kɛn te kɔn rɛydiɛn ti. Riet tëë ca lat ɛŋun dee ɛn raan ɛ wa pal kɛ kɛ naath. Ɛ kɛn ɛn te kɔn rɛydiɛn. Jɛn mi thil ji̱ ciek bi rɔ ji̱ ciek. Tëëkɛ do̱r mi wi̱i̱ ca̱r mi dap ɛn a ba mi wä na thi̱n. Ɛ lueŋ wundä ni kä man ni kɔn mɛn ni kɔn ni kɔn thi̱n rɛydɛ. Tɛ thar. Muɔl ni hisabɛ dan. Ɛ jiɛn ɣöö bi kɔn rɔ̱dan ŋuɔ̱t. Ciɛ jɛ la solution lɔ gari. Min ba kula riɛ. Ko in ciɛ mi wi̱i̱ ŋuɔ̱t ci rɔɔdu ŋuɔ̱t rɛy. Ko ba i̱ yiɛn to life. Kulɛ gɔaa ni jɛ ram mi ci yiey kɛ nä. Cɛ wä kɛ mal bɛ niɛn kɛ peace. Ji̱ ram mi naan te tekä. Yiɛn kɛ ji̱ gua̱a̱k kɛɛl i̱ ko i̱ ci raan nä. Bɛ jɛ lɔ. Ɛ jɛn ɛnan dɔ̱ŋ bä la̱r ji̱. Gua̱a̱ nan dɔ̱ŋ ci kɛ inäk jɛ gɔaa. But the feedback dɛ tëëkɛ wi̱i̱ mi thi guut. Ba la lɔn bɛy dɛ lɔ jɛ gäätkun. Ciek bä nhɔw jɛ. Cɛ ilo̱k. Kɛ cɛ bi tɔ̱ɔ̱c kärɔadɛ mɛn ji̱n tɔ̱ɔ̱c tu. Kɛn an duet yiëë ti kɔn ya tuɔ̱c ji̱ cikɛ bi cop kɛ tëk. Bi dhil li̱w no matter what. Kä mi bi ŋal näk kɛ cär. Kɛ la car yɛn ɛ thia̱a̱ŋ ni kɛ ka̱n ɛ la̱t kɛ cär rɔɔdɛ näk already. Kualɛ kɔn car ŋu mi ci ila ŋɔ̱ŋ ɛ la ɛ ci nyuään. Ɛ ci thil mi luäŋ kɛ läni. Mathni kɔaŋ ji̱l ji̱n kɛ mäni ti ta̱a̱du mi ciëë thil la̱th ti ŋu. Nɛn rɔɔdu lo̱n. Biɛ päl ram mɛ bɛ kɛ lɔ rɔm ŋa̱a̱tku kä bɛ ilɔ car bä. Kɛ thil cieŋ mi la kui̱ wut mi cikɛ tɛ gaat kɛnɛ thilɛ. La ŋäc jɛ ɣöö wan gan kɛ wut. Kä la ŋäc jɛ ɣöö ya gua̱th kɔn mat kɛnɛ jɛ. Ci nɛ yɛ la ku ɣeet ɣöö dee ra li̱w, forget about it. Thilɛ cieŋ mi la ku cɔw di wec liak kɛ ɣöö la guiy jɛ ɣöö nɛnɛ bɛ la kasara kɛ gaatkɛ. Bi gaatkɛ jɛ lɔ mi̱th ɛ yäŋ a mi thil luɔt mëëdan. Ba lɔ guiy jɛ ɣöö nɛnɛ mi tɛ tëkɛ dee tɛm bɛ lat. Gua̱n ɣöö a te thi̱n. Bi kulɛ nya̱a̱n mi bɛ lät kä kɛ nɛn gaatkɛ jɛ. Bi kulɛ a dɔl i̱ kɛ ɣöö ŋi̱i̱c jɛ ɣöö nɛnɛ nɛn kɛ jɛ kɛn gaat ɣöö thilɛ mi lät. Kä bi Kuoth la jiök a tini thi̱n. Kɔn män diaal ciek kɛ ŋän myself la palä kä gua̱n gan gaat ti thi̱n. A dɔŋ. A rɔ̱diɛn guɛc kɛ kɛn a gaat kɛ, I'm happy. Ɣöö tek nɛn gaat kɛ jɛ. Kɛ ɣöö guur ɛn jäl ni mual kɛ la guiy ni ɛ ji̱n guur. Thilɛ gua̱r ram dɔ̱diɛn mi di̱t bä marɛ i̱ dee thilɛ. The same kä muɔɔr tu. Kä la ŋa̱th jɛ ɣöö kɛn gaat ti canɛ dap ti. A cin ci kɔn da̱k mi dek kɛ cieŋ mi te yɛn kɛ gat. You have to respect that woman. Kɛ gaat kɛ cäŋ inan dɔ̱ŋ bikɛ wä kuën ciɛk. Puɔ̱ny ciɛkdu ba dee in a minute kä cikɛ loc kä mandiɛn. Ba ciɛkdu la jiök kɛ ni wa̱a̱nɛ ɣöö ji̱n. You have to be careful. Ji̱n ciɛ ji̱n maara kɔn ni nɛy kɛ maar. Clear? Ti nɛy kɛ maara. We have our own mom. You are not our mom. Mi ruac kɛ thok a wa̱i̱ni ba lat jɛ thok a wa̱i̱ni clear. Kä mo thok Nuɛr ba jɛ ji̱n lueer rɔɔdu ci ji̱n maar. Ci nɛy bi cieŋ jiäk nɛmɛ dhɔr gua̱a̱ra clear. La lat kɛ yɛ gat wec muɔ̱ɔ̱n diaal. Ŋot ɛn ciek bɛ kep. Kɛ ma ca kɛli gan. Tëë ci jiäk dhɔrɛ ŋot ɛ tith ɛ cuɛ tuur. To be a second woman is not a easy job. Yɛn gua̱a̱r tiɛni tin kuɛn kɛ jɔw mään. You guys are mɔli sabɛ. Guiyni wut mi bäny ciek di piny. Mi bäny ciek di jɛ piny kä tɛk a lat. Guiyni wun mi ci rɔɔdɛ kui̱ cieŋ. Tiɛɛdɛ kɛ kɛn wun diaal luaŋ rɔɔdiɛn thil ciek mi ci da̱k. Kä raan wun diaal luaŋ rɔ. Ti kɛ dhɔru. Ci dun kɔɔlɛ ni puɔ̱nydu. Nyuur ciendu mi cɛ yiëë wee jal bi kɛɛt ku käp bi nyuur ku ti dhɔru. Kɛ kam rɔ buɔth dhɔrikiɛn thilɛ wun mi luäŋ rɔɔdɛ. Mi ca ri lai gan kɛ kɛnɛ lai ciekdɛ mi bäny wut mi bäny ciekdɛ jɛ piny. A yäŋ tɛ ruac jiɛk bä. Kɛ ŋi̱i̱c jiɛk ɣöö nɛnɛ ruac jiɛk mɔ jɛn ɛ kuɛ luäŋ la̱t a ku ruac jiɛk wanɛ ban mi lät ɛ nyin kä that fine. Bi nyuur kɛɛl kɛ yɛ wut. Wut mi yi cuthni lɔɔk lɔɔk kɛnɛ mäthni kɛ mäth kɔn. Wi̱i̱ näkni. Bɛ bi luäŋ ni ɣöö bɛ i̱ bɛ närɛ i̱ gan. Thilɛ mi rɔm kɛ ŋa̱a̱t car ɣöö mi wee wen ŋa bikɛ lɔ rɔm ŋa̱a̱t kä ji̱n kul te kɔn kɔn kɔɔr yɛn kɛ ŋa̱a̱t. Bɛ ni kɛn ruac ɛmɔ. Tiɛɛdɛ rɛy dee ruac mi cärkɛ ruac ɛmɛ nɛ mi latdɛ yɛ ɛn thuɔɔdɛ mi di̱i̱t. Yɛn dhɔl in tiɛni. Cuɔm rɔɔdun. Raa rɔɔdɛ cuɔm gua̱a̱th tëë thi̱n. Kɔaŋ thil gua̱a̱m naŋ na thi̱n. Kɔaŋ däw ni dhɔru. Kɔaŋ lɔɔthɛ ni lacdu. A yäŋ cɔal ji̱ ram mi gɔaa. Bi la ram mi jiɛ. Kɛ tëë mi thil way forward. Ci cär kɛ kui̱ gan go. Ciek ɛ jɛn ɛn ku te thi̱n kɛ ɣöö thilɛ ciek mi la ku gaat kɛ betray. Ɛ cäŋ ca i̱ betray ɛ wut bi nyuur kɛɛl kɛ gaat kɔ. Kɛ ŋi̱i̱c jɛ ɣöö rueeri kɛ kɛ naac man kɛ reason. That is life. Cäŋ ciaŋ ɛ ji̱ jiäk ɛlɔ̱ŋ ɛ wut ci gaat ku la bi bɛ nyuɔɔth in ciaŋ ɛnɔŋ ya cieŋ ji̱. Thilɛ. Ɛ cäŋ gaat kɛ ci bɛc ni puɔ̱nydu ci nyir kɛ. Thilɛ jɛ. Ŋa̱cnɛ jɛ ɣöö kɔn män ruamnɛ gaat kɔn tu. Raan gaat kɛ ci päl. Thilɛ gua̱a̱m bikɛ wä thi̱n. Gaat cikɛ la gɔw kɛn diaal. La dap bikɛ gaat da̱ŋ wäl, but gaat da̱ŋ diɔ̱k, gaat da̱ŋ rɛw kɛn diaal wä rɔm kɛn. Bi dap gɔɔydɛ wä ŋa̱c kɛ ɣöö Kuoth cɛ raan a da̱a̱k. La moc ji̱. Kɛ ti bi wä ŋa̱c gɔɔy dap. Ruamnɛ kɛ. Ca cieŋ ca iparɛ wee ca lar kɛ. Mi lar yɛ. Dee green tɔ la ico derɛ cuɔ̱ŋ guamɔ. Cuɔm ni ti ri la icuɔm ni ikɛ yɛ ti. A liɛŋɛ kɛ gɔaa. Pua̱nykun cua rɔɔdun muɔ yiɛɛr yɛn dhɔl tiɛni. Bi raan wä jal duɔ̱ɔ̱m mi jiääk mi dɔ̱ŋ derɛ lia̱a̱ wä jek thi̱n. Ala la ithilɛ shortcut. Kɛnɛ iti kulɛ ben riɛŋ walɛ cikɛ kɔn suffering like you guys. Mi ŋot kɛ kuɛ la i̱ ba suffering. Buɔth tëë thi̱n i̱ ciaŋ. Cuɔ̱c tëë thi̱n. Ciaŋ mi bɛy bɛy tëë thi̱n. Ji̱n ci bi nyuur ɛ tiep. Kä thilɛ mi ci la̱t. Bi kɔn cuuc. Ɛ biɛ ŋa̱c ɣöö ti diaal a go̱r kɛn kɛ kɛ ɛ bɛc. Mi wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱r wä jiɛ run bi wä ria̱ŋ. Bi ram mi dɔ̱diɛn biɛ lɛ wä com kɛ jɛ. Nɛy diaal ti cikɛ kɔn te rɛy kui̱ni mëëdan. Cikɛ kɔn ja̱ rɛy ruɔ̱m ni kɛ pa̱a̱tkiɛn. Min ci ta̱y ran ben ci Kuoth cɛ raan guiy. Ŋa̱th jɛ ɣöö ni ɛn gua̱a̱th ti thi̱n di riɛŋ jiɛth mi ci rɔɔdu yiath piny nyuuri. Ɛ lätdi ku wäk ber ɣaat. Ala ciaŋ buɔy teni kɛnɛ ciaŋ cukɛ kä mɛ naan ɛn da̱a̱n ɛn ci kɔn ɛ yi ɛ jɛn ɛ ci kɔn rɔ̱dan bi luäŋ. Ɛn bɛl ɛ kɔn ɛ mun da̱a̱n ɛn ɛ mun mi gɔaa dee rɔɔdu la moc kɛ tuluŋni kɛ wut a kɛɛndu dee rɔɔdu puɔt gua̱a̱th. Mi bɛl ku mi cikɛ ciɛk deri yio̱w jɛ kɛ ɣöö thilɛ yio̱w ti nyuackɛ yio̱w kɔakɛ ni kɛ kuän. Lanɛ ni no̱o̱ŋ nɔ ni hard work. Ɛ jɛn ɛn an dɔ̱ŋ bi kɔn luäk. Ɛn ɛ thank you very much. Yɛn ciɛ ma diaal a te kɛl ŋä green tɔ la cu yɛn ɛ la share yɛn ɛ tueny yɛn a like. Kä guiy yɛn ɛ kɔn dɔ̱ŋ ladä. Wiaa kɛ wä nhiam bi Kuoth malä bɛ yɛ post. Yɛn ɛ diaal ca̱ŋ lat mal ca yɛ nɛr kɛ mal yɛn diaal. Yɔ̱ŋ ci ciöt kun bi luɔ̱ŋ kɛ mention. Ca yɛ nɛr kɛ mal yɛn diaal. Kä nhɔakä yɛ yɛn diaal kɔ la te yɛn kɛɛl kɛ ŋä kä green tɔ la cu ciɛ marɛ. A raar rɔɔdɛ la liŋ kä kɛ lar Bible ɛ wee cak ruac puɔ̱ny. Kä ruac tɛ wanɔ kan ɣɔw ni cak. Mi tëë kɛ ram mi cɛ kam riet ti dɔ̱ŋ bɛ ciɛɛr kɛ yɛ. A raar rɔɔdɛ la moc kɛɛl kɛ cikɛ kɛn ti diaal ti bi gɔw. But moc rɔɔdu kɛ kɛɛl mi bi rɔɔdu wä com kɛ jɛ. Ɛn ɔ bi duundu wä naŋ ala duundu. Läthni ni kɛ rɛ jɔam ala opinion ni. Thilɛ ram mi puɔth ni yɛ läni kɛ kɛ thuɔ̱k, no. Bi nɛy kɛ la rɛ jɔam bi raan rɔɔdɛ wä moc. Kɛ min dɔ̱ŋ derɛ guiy dee gɔaa kɛ jɛ. Ɛ jɛn gɔaa bi green tɔ la cɔp bi cuɔ̱ŋ thin. Ɛni thank you very much. Bia te mal yɛn ciɛ ma diaal a guiy ɛnɔ. Ca yɛ nɛr kɛ mal yɛn diaal. Bye bye for now.